le taamilosaga lakapi liki o le Grand Final a le Matson Tour Gas Vailima Central i le aso Toonai nei 10 o Setema i le malae a Malisi Sagato Iosefo i Lotopa. Tulaga 8 ma le 7 o le a sailia le West Tigers mai Vaitele ma le Pit Solution mai Faleapuna. Tulaga 6 ma le 5 o le a sailia le HJ Kyle Vaimoso Giants ma le Polynesian Shipping Line Scopa. Tulaga 4 ma le 3 o le a sailia le Minus Minimart le Tava Bulldogs ma le PPE Brothers. Ma le sailiga o le siampini o le a taaalo ai le Apia Traders Barracudas ma le NNC Bonus Mary Saints. Ma o lenei taamilosaga ua mafai ona auina atu ona o le lagolago malosi a le TV3. Manatua le Aso Toonai nei 10 o Setema i le malae a Malisi Sagato Iosefo i Lotopa. Aua ne i e misia!